Minä olen Arvo Kassi. Perja tahtis saada täna pidusaia. Leidsin internetist paraja uue retsepti. Lauale on pandud pärmi 25 grammi suhkrut, 1 detsiliiter ehk 90 grammi soola, 1/4 teelusega täis. Piima on 250 milliliitrit, 1 laasi täis. See ma soojitsin mikroaine ahjus, ta peaks olema. Võib ka sõrmega katsuda, kui on enam-vähem samasugune või natuke rohkem. No 40 tuleb ära, ei tuli. See on väga hea. Üks muna, siin on kardemoni, 1 teelusega täis. Jahvatatud. Ja muidugi võid on 100 grammi, jahu on 1 liiter. Kõigepealt ma kallan piima segamisnõusse. Siia võib muidugi ka pudistada pärmi näppude vahel väiksemaks ja siis segamisnõusse. Ja nüüd kallan siia piimasse pärmi ja lahustan ta. Ühtlasi lisan ka see suhkru. Kui keegi kahtleb nüüd, kas pärm on värske ja kas töötab, siis võiks 10 minutit puhata ja siis on näha, kas siin tulevad pinnale hullikesed väiksed, et kas pärm töötab. Minul oli värske pärm, ma usun, et ta töötab. Ja siia läheb sisse siis nüüd üks muna. Muna võib ka enne teise kausse lüüa, siis saab nagu teada, et munaga on kõik korras. Ja muidugi kardemoni. Loodame, et on segunenud. Siia hakka nüüd lisama jahu. Mõni tõvet vaja õhustada, aga igaks juhuks, et ei oleks mingit võõrkehi siin sees, siis läbi sõela. Siis on näha, et ehk jääb sõelale, kui midagi on. Nii, ja siis saab siin segama hakata vähevale. Siia võib lisada ka toasooja võidukikest vaheldumisi. Võib ilmselt kõik või sisse panna. No ega siin natukene jätab veel järgi pärast. Laua peal lisamiseks. Nüüd kas katta see kilega. Minul on sellisel segamisnõul selline kaas. Auguga või avaga. Ja kohtume kuskil poole tunni pärast. Nüüd on tainas üle poole tunni rohkemisegi. Peaaegu tundega puhanud ja mul on aeg võtta ta siit potist välja. Seda lahti rullida, siis ma võtma natukene, siputan tale siia jahu. Ja siin ta on. Siia siputan nüüd selle soola. Ja üritan teda siis nüüd natukene töödelda, sõbrutseda temaga. Üldiselt ilus. Natuke ta nagu nakkub, see on hea. Hästi vähe, aga ta on üldiselt väga hea. Nii, nüüd ma peaks ta siis nüüd nagu laiali rullima. Siia lauale ristkülikku kujuliseks. Rulli võib ka natuke jahuga kokku teha. See kalva ei tee. Nagu te nägite, kõike jahu ma pole pannud veel. Ja kas üldse ongi vaja? Üritan rullida 5 mm, umbes 5 mm paksuseks. Ma olen ka kringleid teinud umbes samamoodi.
lahti rullinud. Kõik on sama. Nii, lihtsalt rulli enam ei ole vaja. Nüüd on vaja see või. Toas või või. See peale määrida. Isegi annab määrida. Hea, kui ta liiga vedel ei ole. Muidu teeb selle asja liiga libedaks. Ma unustasin ütelda. Võid on siin 50 grammi. Nii, või on ära raisatud. Nüüd meil on siin olemas üks teelisuga täis kardemooni jahvatatud ja üks teelisuga täis kaneeli. Kardemoon see peale. See annab head lõhna, aroomi ja maitset. Ja muidugi kaneeli. Nii, ja nüüd siis tuleb hakata seda kokku rullima. Seda jahunet ma ei tarvitanudki. Ja siis ma võtan siit vähe haaval serva lahti ja katsun teda kokku rullida. Rulliks. Korda mööda. Nii. Ja selle võib muidugi üles keerata nüüd siia peale ja kinni näppida. Mina ei ole kondiiter. Tahtsin minna küll koolitusele. Aga nagu öeldakse hilja, pean kodusel teel õppima ja harjutama. Nii. No ja siis siin, kui ta on kinni praktiliselt näete, näpitud. Kui me teeme kringlid, siis ma lõikan siit niimoodi lõhki. Siis panen ta nii pikali ja kunun kokku ja siis pärast vean ringliks. Antud juhul meil on pidu sai ja siis ma võtan siit lõikan terava noaga parajalt sellised tükid. No 5 sentimetrit, 5-6 sentimetrit silma järgi. Ja kui mõni tükki saabki suurem või laiem, siis selle võib keskele panna pooleks küll. Nüüd on suurem natuke. Nii, mul on siin 28 koogli orm lahti võetav. Põhja panima küpsuspaberi, määrisin võiga ja servad ka. Ja nüüd ma hakkan siis panema siia neid servadesse. Kõige väiksemad panen servadesse. Ja korda mööda niimoodi. Üks see kõrvale ei pane, kuna nad hakkavad paisuma mul. Või kerkima või. Enam vajam ühesuguste kaugustega. Ja need lähevad keskele siis. Võime kolm nurga siia. Nüüd ma lasen tal kerkida. Kuskil pane ahju sooja, 200 graadi, see nii kaua ta kerkib. Kuskil 15 minutit on möödas. Kuna eriti kuuma sooja tuba ei ole, siis ta midagi ta on kerkinud.
aga ta jõuab veel kerkida. Mis minu vanaimise puhul on see, et ma midagi unustan ära. Täidisained olid siin ja ma ei pannud ta siia lauale ja jäi mul kaks supilised sookrut jäi panemata. No, ega kodu ma viia ei saa. Mis ma nüüd teen? Eks ma püüan siis siputada siia peale. See suhkur pidi minema või peale. Kui või määrisin, või siis läks suhkur, siis läks kaneel ja kardemon. Aga näete, ei panemata. Eks ma siis annan siis nüüd kaasa, nii palju kui võimalus. Ja kui öeldakse tegijatel pidi juhtuma, eriti minul 79-aastasel taadil. Nii. Nüüd on siis kanamuna. Ja pintsliga saab siis nüüd peale määrida. Pealt. Nii et köögisõbrad, ärge riielge mind, kui ma olen hajameelne ja noh, saigi munaga. Ja kõelda see kodu ei tohi viia kaasa, ei tohi midagi viia, tuleb ära panna. Nii, muna sai ka. Ja nüüd tuleb ahju. Selline mul on siis nüüd. Kuna võiga on tegemist, ma panen igaks uks hooliumi alla. Sest kui ta siit servadest hakkab võid tilkuma, siis ta ei tee mul praja üle liiga. Nii, ja nüüd tuleb ahju 200 graadi ja kuskil 15-20 minutit. Head küpsemist! Pidu sai, oli ahjus pool tundi ja 200 graadi juures. Nüüd on ta jahtunud. Nüüd laseme tal selle kestaa külje maha. Ja üritan selle siit lükata alusele. Näete, kuna oli mul võiga määritud, tuli väga hästi maha. Ja siin ta on. Meie pidu sai. Proovime siit ühe tükki küljest võtta. Näete, siin ta on meil nüüd. No maitseme ka. Pehme, soe, õhuline, väga hea. Näete. Super hea.